Tsav ces peb los txog ntawm no ces kuv los nyob ua ib pliag si ntawm qhov pob zeb zoo nkauj na. Lub pob zeb no mas nws zoo nkauj, pob tsuas txaij zees no rau pog saum ub na. Es kuv los nyob ua si ib pliag ntawm no, thaij duab pliag no rau nej saib os, es caum caum wb na. Caum caum wb es ho pab txhawb txhawb nqa wb thiab. Es lwm zaus peb ho rov qab mus ib qho zoo nkauj li no rau nej saib na. Es zaum no ces peb tuaj ntawm no ces lwm zaus peb ho mus rau qhov, peb nyob teb chaws hav zoov no heev ces yog tias nram tej nroog no ces tsis muaj, yus tsis paub chaw ua si tab tiam sis yog pem tej hav zoov no no ces nws kuj muaj chaw ntau ua si. Cov pob zeb pob tsuas tej no nws yeej muaj ntau na. Ntawm peb no nws muaj ib ob peb lub qhov tsua kuj loj loj thiab tob tob kawg li. Tej thaum muaj sij hawm no ces peb ho mam mus thaij rau nej saib os. Pem lub pob tsuas hais hais no mas nyob deb heev li os. Nyob deb heev li, mus ntawm peb tsev nws mus kuv taw mas txeev lam mus muaj ob kaim peb kaim kev na. Es deb heev li, deb deb li ces yog yus muaj muaj siab mus ces yus thiaj mus txog xwb os. Cov qhov tsua no nws nyob deb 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 heev li es nej pom no los ho caum wb thiab ho saib saib. Yog muaj sij hawm kuv hais yog tias muaj neeg nrog peb mus no ces peb li mus thaij rau nej saib na. Tej pob tsuas no ces ib yam li nws qhov qhov tsua ces yog yus ib ob leeg ces yus tsis tshua tau luag na, yuav muaj khub mus coob coob ob peb leeg ces thiaj tau luag. Ho yam tej lub niag qhov tsua ces nws tob tob dub nciab puag tom ub ces yog tias yus ob leeg ces yus tsis tshua tau luag thiab yus ho ntshai tsam ho muaj dab tsi nyob tom hauv thiab na. Yog tias thaum twg kuv yog tau muaj khub mus ces peb mam li txhob txwm taug kev mus thaij rau nej saib saib nws zoo li cas. Lub pob tsuas mas puag thaum ub kuv tus txiv tsev lawv mus yos yos mas peb mus saib saib mas nws zoo nkauj heev os. Mas lawv mus pw rau tom lub qhov tsua na mas lub qhov tsua loj luaj nkaus ib yam li tej lub me nyuam tsev, tab tiam sis nws tob tob rau puag tom tej ub ces peb mus tos lawv peb mus saib mas yeej tsis tau luag mus pem tom hauv pes tsawg, tab lawv coob coob ces peb mus saib saib nws kuj zoo nkauj. Tab thaum ko ces yus tsis tau paub siv xov tooj ces twb tsis tau paub thaij tej ko los saib li. Es kuv tseem hais kuv tus txiv tsev tias tej hnub muaj khub ces yaum saib lawv puas muaj neeg peb mam mus, peb mus thaij los rau peb tau saib thiab saib zoo li cas na. Lub qhov tsua ntawd mas nws loj thiab nws tob tob heev li, mas yog ob peb leeg mas thiaj tau luag mus, ho yog yus ob leeg xwb no ces yus tsis tshua tau luag thiab tsis yog tias nyob rau nram tej nroog tej es yus tau luag, ho nws nyob rau puag pem hav zoov ces yus ntshai tsam muaj tsov muaj poj ntxoog nyob tom hauv es yus ho tsis tau luag thiab ces cia tej thaum es muaj sij hawm no ces ua hauj lwm tag es muaj sij hawm no ces peb ho mam mus thaij rau nej saib na. Es lub sij hawm no los ntsib nej li no xwb es peb mus tsev lawm na. Peb mus tsev lawm os. No yog ntawm lub pob tsuas es kuv los zaum zaum ntawm lub pob tsuas zoo nkauj no, thaij duab ib zaug no rau nej saib. Peb yuav mus tsev na. Tsam no ces peb mus ces peb mus tsev lawm os. Es lub sij hawm no kuv los ntsib nej li no xwb es lwm zaug es peb ho mam sib ntsib dua na. Es nyob zoo os.